Nah, ini. Eh, mau kemana lu, Pelang? Mau ke rumah Lilis, Mbak. Mau kemana? Ke rumah Lilis. Kagak kena, gua kagak setuju sama lu. Mengapa sih, Mbak? Eh, lu inget gak? Kemarin lu ngatain gua bisulan 7 kali, boro-boro 7 kali, 1 kali gua panas dingin. Lah, saya habisnya kesiang ngasih jabrik, asal ngelancong jalan kaki. Eh, lah, gua baru punya motor begini aja lu udah sombong lu. Mengapa sih, Mbak? Eh, udah gua nggak setuju lu sama si Lilis. Ya elah, setujuin apa, Mbak? Ini lu mau kemana nih? Mau ke rumah Lilis. Lah itu nggak didorong nggak ditaikin. Biasa, Mbak. Kenapa? Bensinnya habis. Lu jangan bohong. Udah beneran. Eh, lu mau minterin gua lu. Enggak. Sampai batuk gua dah. Udah. Masa bensinnya habis, coba lu selak. Selak nih. Ya coba gua lihat. Kalau ini motor hidup gua jadiin sama